Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 8 akan menjelaskan materi tentang perkembangan pada kulit, wajah, dan mulut. Sebelum itu, kami akan perkenalan anggota kelompok kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurhara Rahmalara Patri, 1810 20 70 19 dari Pendidikan Biologi 1 2018. Perkenalkan, nama saya Anis Ibrahim, NIM 1820207032. Perkenalkan, nama saya Tarisya Tasya Kalbu dengan NIM 1810207025 dari kelas Pendidikan Biologi 1 2018. Wajah embrio manusia sudah berkembang sejak awal kehamilan, dimulai sekitar minggu keempat setelah pembuahan. Banyak struktur wajah yang berasal dari sekelompok sel yang disebut sel cranial neural crust atau cranial neural crust cell. Sel-sel ini bergerak dalam pola yang berbeda dari saraf di belakang sel embrio dan membentuk macam-macam struktur wajah. Penyimpangan dari sel-sel ini dapat menyebabkan kelainan pada kepala dan wajah. Selama 3 hari pertama pembentukan, telur yang ada di tuba falopis saat turun, ia mengalami pembelahan secara cepat untuk membentuk kelompok sel yang disebut morula. Sel-sel ini kemudian mengatur dirinya untuk membentuk blastosit, dan di akhir minggu kelima, blastosit yang terbentuk sempurna bersentuhan dengan dinding rahim untuk implantasi. Selama minggu kedua pembentukan, di dalam blastosit dikenal sebagai embryoblast. Pembelahan menjadi 2 lapisan, yaitu lapisan hipoblast dan epiblast. Kedua lapisan ini membentuk cakram berbentuk oval. Di minggu ketiga, pembentukan sebuah goresan dibuat di permukaan lapisan epiblast. Selama ini, sel pada epiblast lepas dan pindah. Sel yang berpindah membentuk 3 lapisan, yaitu exoderm, mesoderm, dan endoderm, yang mana akan membentuk semua jaringan dan organ tubuh manusia. Minggu ketiga menuju 4 perkembangan terbentuk notochord yang mana menginduksi sel di exoderm untuk menebal sepanjang bagian yang disebut neural plate di sepanjang embrio. Bagian tepi terdapat lipatan lalu menyatu membentuk tabung syaraf. Selama proses ini, neural crust cell terbentuk sepanjang tabung di lipatan. Neural crust membentuk kepala atau tengkorak atau cranial neural crust cell atau CNCC. Sel-sel ini berkembang dan berimigrasi masing-masing wilayahnya dari belakang embrio ke depan embrio ketika mereka sampai di daerah mereka masing-masing. CNCC berkembang hingga matang dan memberi kontribusi substansi. Perkembangan wajah dimulai pada minggu keempat, ketika 2 tambatan ektoderm di rahang atas berkembang membentuk 2 penebalan yang dikenal sebagai tatakan hidung. Selama minggu kelima, mesodermal sel mengelilingi tatakan hidung, berkembang dengan sangat cepat membentuk bentuk tapal sepatu kuda. Setengah dari depan disebut dengan hidung medial, dan setengah keluar disebut hidung lateral. Wilayah bagian frontal di mana perubahan terjadi dan hidung akan terbentuk itu disebut dengan proses hidung frontal. Ketika mesodermal berkembang, tatakan hidung tampak tenggelam ke bawah untuk membentuk lubang hidung. Awal dari lubang hidung ini dimulai oleh membran oral hidung yang memisahkan rongga mulut primitif. Di waktu yang sama, proses rahang atas mulai berkembang untuk menuju ke pusat, tetap terpisah dari proses hidung lateral tadi oleh alur nasooptik, sedangkan proses hidung medial oleh alur bukonasal. Di akhir minggu ke-6, proses rahang atas menyatu dengan proses hidung medial di masing-masing sisi membentuk bibir atas. Di waktu yang bersamaan, 2 proses hidung medial bersama membentuk segmen rahang atas bagian dalam. Kemudian, segmen dalam rahang atas membentuk jembatan hidung, philtrum, atau pusat bibir atas, bagian dari tulang rahang atas, dan membentuk 4 gigi seri dan langit-langit utama.
Alur nasooptik di atasnya ditutupi oleh jaringan ektodermal, berubah menjadi saluran nasolacrimal. Proses hidung lateral berkembang membentuk dinding hidung lateral. Proses mandibular rahang membentuk rahang bawang dengan seluruh gigi dan bibir bawah, dan menyatu dengan rahang atas membentuk pipi. Ketika bagian luar wajah berkembang, ada pula beberapa struktur yang terbentuk di bagian dalam, seperti rongga mulut, rongga hidung, dan langit-langit mulut. Di minggu ke-6 dan 7, dua lubang hidung tergali ke dalam dan berada di belakang tepat di atas stomadium, membentuk kantung hidung di bagian belakang rahang atas dalam. Di minggu ke-8, membran oranasal di dasar kantung hidung menghilang dan membentuk koena primitif, yang mana terhubung antara hidung dan rongga mulut. Di samping itu, jaringan segitiga langit-langit primer tumbuh dari bagian bawah rahang atas, lalu meluas hingga bagian bawah foramen tengkorak yang tajam. Proses rahang atas lalu berkembang sepasang rak yang disebut rak palatin, yang tumbuh secara vertikal ke bawah di kedua sisi pada perkembangan lidah. Ketika rahang bawah berproses dan meluas, lidah bagian bawah menciptakan ruangan bagi rak palatin untuk mengangkat ke posisi horizontal dan lalu bergabung dengan satu sama lain dengan langit-langit primer di bagian depan. Di waktu yang sama, mesoderm dan endoderm di bagian hidung frontal dan rahang atas dalam tumbuh ke bawah ke garis tengah untuk membentuk septum hidung, yang mana bergabung dengan langit-langit kedua. Proses ini selesai sekitar pada minggu ke-12 perkembangan. Baiklah, saya akan melanjutkan materi mengenai perkembangan mulut. Seperti sebelumnya, di minggu ke-4, sebuah lubang yang disebut stomadium terbentuk di antara bagian depan yang menonjol dan bagian tonjolan jantung. Lubang itu akan menjadi rongga mulut. Di waktu yang sama, 6 tonjolan kecil atau penebalan pada mesoderm tumbuh faring primitif yang akan menjadi lengkungan cabang atau faring. Lengkungan ini dipasangkan menjadi tonjolan simetris yang terbentuk dari aspek lateral embrio di craniopodal dari kepala ke ekor. Bersamaan dengan ini, neural crest cell dari otak tengah dan dua rombomer pertama bermigrasi ke daerah itu lalu masuk ke tonjolan mesoderm, di mana mereka mendukung perkembangan jaringan ikat embrionik yang dibutuhkan untuk perkembangan kraniofacial atau mesokim ecto. Lengkungan faring dipisahkan secara eksternal atau oleh celah kecil pada dinding faring yang disebut alur cabang dan secara internal yang sesuai disebut kantong faring. Lengkungan pertama terbagi menjadi dua proses, yakni proses rahang atas dan proses rahang bawah. Lengkungan yang lainnya membentuk garis tengah dan bergabung dengan yang lain di bawah stomadium. Lidah terbentuk pada minggu keempat di bagian 2/3, berkembang dari lengkung pertama faring. Bagian 1/3 terbentuk dari 2, 3, dan 4 lengkungan faring. Pada bagian anterior 2/3, lengkungan atau tonjolan ini terbentuk ketika mesoderm pada faring berkembang menjadi tuberkulum impar. Di minggu yang sama, mesoderm dari lengkungan yang sama terbentuk 2 tonjolan atau lebih, membentuk lateral kanan dan kiri atau lateral lingual swelling. Lalu lateral ini membesar dan tumpang tindih dengan tuberkulum impar dan lalu bergabung dengan satu sama lain di tengah dan menimbulkan mukosa di lidah bagian anterior 2/3 ini. Sama seperti pada posterior 1/3, juga terbentuk di minggu keempat sebagai 2 tonjolan mesoderm. Pertama dikenal sebagai copula yang dibentuk di garis tengah, dan kedua di tonjolan pertama dikenal sebagai copula membentuk garis tengah, dan tonjolan kedua dan 3 selama seminggu keempat. Pembengkakan kedua dikenal sebagai hyprobansial eminence, dibentuk di garis tengah ketiga dan keempat di sekitar minggu kelima. Di minggu selanjutnya, hyprobansial eminence mulai tumbuh dan menutupi copula. Hyprobansial juga membentuk mukosa dan menyatu membentuk lidah sempurna. Terima kasih.